kiman manu old age berabo napari na aro ghor te chuli katibole manu nathaki na ena thakisile yate ahina, kiman manu ase sob manu yate ahina katibo pare. Etu toh hoile moikhan manu khan aha toh yate buhi na bitor te jabo pare. Etia chuli katibole manu khan bishi ahina ase. Toh location olop dekhai dibo yate. This place is middle of Ukha na. Etu Ukha la middle te ase de, etu area toh hoile. Moikhan la main stations ase. Toh etu la osor te ahina moikhan katibo paribo. Toh in a year, three times, two times eneka busti te pakli paklai na old age etu khan osor te jai na chuli khan kati na thaki jai. To moikhan bi ekta side te to nohoile na dukan ekta khuli na hi tai khan ahibo para khan tu yate kati dibo. Ahibo napara khan ke tu moikhan bi jabo, kati dibo. Ena type te na. To etu home mission busti bitor te hi ena kam kuribo karne khulai ase. Hello everyone, welcome back to my channel. Hope kuri ase sob manu bhal thakibo na. Aji toh hoile ekdam special aro moikhan la busti te specially for old age aro unstable manu khan karne moikhan ekta salon khuli na ase yate. Etu salon toh hoile Ukha Lamlong Welfare Society aro youth khan mili na initiative kura ase. So, etia moikhan la area te ena la kam kura toh first time, moi la life te first time dikhi ase toh eman special hobole ase, especially alag busti la hoile bi aro moikhan la busti la hoile bi kiman manu old age berabo napari na aro ghor te chuli katibole manu nathaki na ena thakisile yate ahina, kiman manu ase sob manu yate ahina katibo pare aro youngster khan aro moikhan karne toh hoile yate moikhan youth khan ke bi aro Ukha Lamlong Welfare Society tahan ke modot kura nisna moikhan yate ahina 50 rupees, khali only 50 rupees dina moikhan yate katibo paribo. Etu toh hoile moikhan la society te ena la kam kura toh hoile moikhan ekdam khushi pai ekta ase. Moikhan yate half te yate tahan initiative kura tahan leaders khan ke na aro moikhan la youth director tahan ke olop hudi na sabo kina la kiman sal, kiman din hoise etu khuli na aro kina ki bhabna kuri na khuli na jai, khuli na ahi ase na ena la kam kura tu moikhan hoile moikhan bishi blessing ekta ase ena la kam kuri dia tu hoile. Etia tu hoile moikhan la kotha para olop explain kuribo kile hoile, yate bura buri khan aro enai kobo pakla pakli khan na takhan toh nabuji na thakibo aro takhan karne moikhan la short te ekta kotha kobo de. To Ukha hong kong den khonyak osin lak chi na na chem khau kap jam dukan lak ap na na Ukha kai ngau song mai blak na ma nga dai bang dai den do phai ma yu dai den sang ma aya khau kap pa free nang hadam hai hadam hai khau kap ka sin available nang tu anang hadam tu nang khau kap sang na ngau song khai mai blak na se ba ulam ba khau i kap sa khau i kap ju khonyak enang anai sam ma sau nan ni nyang leng cheni wang nganap wang nga sika nganap wang hai nam khau kap sang na. So guys, etia toh hoile moi olop jaga yate side side khan location dikhai dibo na, yate ekbar dikhai dibo. Etu toh hoile moikhan manu khan aha toh yate buhi na bitor te jabo pare. Etia chuli katibole manu khan bishi ahina ase. Toh location olop dikhai dibo yate. This place is middle of Ukha na. Etu Ukha la middle te ase de, etu area toh hoile. Moikhan la main stations ase. Toh etu la osor te ahina moikhan katibo paribo. Toh yate bitor te jaina olop dikhai dibo de. Takhan lote olop interview type te loina na. Hello guys. Hello guys, etia toh hoile sister ke moi olop questions khan hudi na jabo na, takhan para initiative kuri na khula ase yate. Toh ekta duita questions hudi na jabo. Toh sister, apni etu apni khan youth khan aro society khan na etu khula toh hoile ki planning kuri na ki bhabna kuri na kura ase? Moikhan etu church, etu ki koi, moikhan home mission ena kurina start kurise etu toh. Toh ena toh in a year, three times, two times eneka busti te pakli paklai na old age etu khan osor te jai na chuli khan kati na thaki jai. Toh moikhan bi ekta side te toh nohoile na dukan ekta khuli na hi tai khan ahibo para khan tu yate kati dibo. Ahibo napara khan ke tu moikhan bi jabo, kati dibo. Ena type te na. Toh etu home mission busti bitor te hi ena kam kuribo karne khulai ase. Oh, moikhan like moikhan bi eman khushi paise na ena la kam kuri na aru like moikhan la area phale toh first time huni ase moi bi ena la kam kura toh aru eman excited ase. Age te moi kobole pahori dise, kunba perao napara khan na, aru old age khan tahan karne tu yate naile bi ghor te aina mohan pra kati na koi ase. Etu tu ekdam bhal khobor ase na. Thank you so much. Aru etu apni khan etu khuli na kiman days, kiman months jaise, kiman sal jai na ase? 1 year hobole ase. 1 year hobole ase. Oh, okay. To itya tak apni khan etu ghor te jai na old age khan ke aru like unstable manu khan ke na tate jai na kam kura start hoise na? Etu tu last year already start hoise na? Okay. Mohan etu ena berai thakise. Hoile bi etu berai nathaki na aru mohan khula bi khulibo na. Etya na buri bura ekla nohoi. Sob kun kun juan chukri hobi, baba khan hobi. Okay. Ena to kunba to chuli kata to ekta jaga to banai le bhal na. Ena bi saji da, ai, thik ase koina. Mohan la bosti te to first hobo naki, dukan khula. Hoi, etu tu hoile mohan la area te moi bi first time dikhi ase na, ena la kam kura tu. To, like, apart from our village na, mohan la village pra bahar pra, like, Mopung, Yaksu, takhan aina, like, takhan la old age manu khan yate aina free katibo paribo takhan ke. Other village alag alag bosti la. Takhan ahibo parile. Takhan ahile old age khan ke free pra katibo paribo na? Mohan tu tate tu jabo naparibo. To be very honest na. Etu tu buji ase. Hoile bi ini example than yate dawai ghor khan bi yate ase na, hospital khan bi. To ini aise koine chuli bi katibo mon ase koile mohan ini kati dibo. Oh, they are ready. Okay, okay, okay. Etu karne ahibo na nai? Okay. Etu Hong Kong la, Hong Kong area te kiman bosti ase, apni khan bi yate Ukha te khuli na ase, ekta salon notun ase, bishi bhal ase, hair cutter khan bi eman bhal bhal yate youth khan para aina modot kuri ase, bishi bhal para, bishi care kuri na ena kati ase. To, thank you so much, ena la kam kura tu manu para bishi khushi pabo, aru blessing, Isor la blessing pabo apni khan ke. Aru etu opor te viewers khan ke, moi la family members khan ke eku kobole ase? Mohan karne pray kuri dibi na, aro para tak etu youth department tu not only prayer, not only preaching na, hoile bi with our work. We all want to serve God. Mohan ki pare etu kuri na to ena chuli kati na, ena chutu mutu tahan ke help kuri na mohan bi Isor naam te ena kuri ase to. Etu department bhal para jabole karne mohan karne bi pray kuri dibi, Okha youth department na. Thik ase, aro thank you so much, apni ahina aji ena aha karne. Thank you so much. Etia toh ene sister logote olop short te huta toh khotom hoise. Apni khan bi sob huni na thakibo. Kiman jun etu video sai ase, please para yate ahina visit kuribi. Mohan karne toh hoile only 50 rupees ase chuli kata ke na. Yate ahina chuli kata toh charibi, takhan eman care para, eman welcome kuri na kati ase. Sabi, etia morning 6, 5:30 ase etia. 5:30 te hoile pura bahar te customer bahar te khara kuri na ase. Etia bi already start kuri na ase. So apni khan bi yate sabo paribo, yate sabi. Eman care para youth khan para ena kam kuri na dikha toh eman khushi pa ekta ase moikhan. So apni khan sai na thakise koile please para yate ahina visit kuribi. Thank you so much for watching the video till the end. Stay tuned for next video. Bye bye.